Anyira Acholi tye i kok ni mono awobe Acholi gipe ka nyomo wun, awobe Acholi gitye ka cito ka nyomo kaka mukene, gitye ka cito ka nyomo Bantus, Banyankole-gi, Baganda anga anga gi ni gitye ka cito ka nyomogi guweko wun-o. Ingeyo pingo awobe Acholi guweko wun gukoping gini ki bot wongi Rwot Acana? Gukoping gini ki bot wongi Rwot Acana pien Rwot Acana bene pe onyomo dako mo ma nya Acholi. Pe onyomo anya ker mo keken, pe onyomo anya ker, pe onyomo anya rwot ma a ki i Acholi, pe onyomo. Awinyo ki tungcel waco ni onyomo Munyarwanda, onyomo kono, onyomo kono Munyarwanda, onyomo kono Indian. He? Kiwaco ni obong ma malo, obong ma piny lubo ma malo. So obong ma piny lubo ma malo en kit ma lutino awobe tye ka timone eno. Pien lutino awobe-ni gukoping ki bot Rwot Acana. He? Ka Rwot Acana ma en Rwot Ker, ma en Rwot Acholi, ma en Rwot Won Acholi olu onyomo kaka mukene, then how do you expect this young one pe me nyomo kaka mukene? Huh? Pien gukoping ki bot wongi, Rwot Acana. Wape ki anya ker mo, wape ki anya Rwot ma a ki i Acholi. Moni ma tye kwede ni, bene eni pi Rwot, eni agur, eh, like agur. Agur en tye i kom ker pa nya rwot me Acholi. Hmm? Agur en tye i kom ker pa nya rwot me Acholi, anya ker me Acholi. Ma in twon lok in obed omyero wabed ki lewic madit okato. Lewic madit ka our own father pe nyomo kaka ma megwa. Ma nyuto ni wan dong walik alika okato woko. Hmm? Anyira cwiny dong lik alika okato woko. Anyira cwiny dong pe nyomme. Ka wa rwot ma meggi pe onyomo kakagi. So, lutino kor dong gutim ngo? Ma nyuto wan aye dong kor lik alika.